Dzień dobry. Pytaliście mnie w komentarzach, jak zdeaktywować czujniki w kołach TPMS. Nie wnikam dlaczego. No nie jest to dosyć bezpieczne, komfortowe. Powiem wam, jaką ja miałem sytuację. Złapałem kiedyś kapcia na tyle. Nie miałem tego systemu ostrzegającego. Co prawda nie w tym aucie. Zanim się kapnąłem, że mam kapcia, to musiałem później u kapciarza wyrzucić oponę, bo nie nadawała się do naprawy, mimo tego, że wkręt, którego złapałem, dałoby się zakleić tą dziurę, opona była popalona po bokach. No ale jak chcecie, to wam pokażę co i jak. Zaczynamy. Przed modyfikacją pokażę wam, tak to wygląda. Po prostu widzimy sobie tutaj koła, możemy je wyzerować później, jak nam się tam ciśnienie zgadza. Ta funkcja jest 100% odwracalna, czyli jak powiedzmy na zimę nie macie czujników, a was wkurza ten komunikat tam, że wyskakuje, a na lato macie, no to możecie zrobić odwrotnie, jak wam pokażę w tej procedurze. Zaczynamy. Standardowo podpinamy się. Ok. Uruchamiam forska. Łączymy ją się. Ok. Ok, połączyło, gotowy, wchodzimy w chipa tutaj. Pierwszy moduł, bo to będziemy wyłączać w dwóch modułach. Pierwszy moduł, który musimy to wyłączyć, to jest moduł BCMI. Gdzie ten BCMI jest? No jest tutaj. Klikamy tutaj w konfiguracja modułu. Tutaj klikamy ikonkę play, uruchom procedurę. Czekamy, żeby się nie zaczytało. Dobra, zaczytało się. Tutaj sobie wpisujemy, albo sobie szukamy tutaj coś z nazwą TPMS. Ewentualnie... O, jest, macie. TPMS. Proszę bardzo. Tutaj klikacie w ten TPMS. I tutaj klikacie w... Disable, czyli wyłączone. Pamiętajcie, zapon ma być włączony. Uruchamiacie, jak już tu macie Disable, klikacie Pisz. Robicie to, co wam każe komputer. Jeżeli macie lama z przełącznikiem, to przełączacie. Jeżeli nie, to tak jak w tym przypadku, zgasł licznik. OK. Bloki zapisane pomyślnie. Dobra, to już macie zapisane. Jak już to zapisaliście, wychodzicie z tej procedury. Teraz wchodzicie w procedurę IPC, znaczy w moduł IPC. Myślę o czymś innym. Mówię co innego. O, tutaj IPC konfiguracja modułu. Klikacie pisz. Ostrzega mnie. Dobra. I teraz tutaj macie funkcję też TPMS. Szukacie. O, jest. TPMS. Proszę bardzo. Klikacie w nią też w Disable. Tutaj OK. Piszecie procedurę. Wyłączyć, żeby włączyć silnik, czyli wyłączamy silnik. Aha. Włączamy silnik. Klikamy OK. No, tak wygląda zdeaktywowanie monitorowania ciśnienia w kół w TPMS. Mimo tego tu będzie w ustawienia, nie w ustawienia, przepraszam bardzo, w asystent kierowcy. Ciśnienie kół niby będzie, ale widzicie, już po prostu nie ma nawet funkcji, tak jak była wcześniej, zerowanie, niezerowanie, nie wyświetlają się. Po prostu możecie założyć koła bez czujników kół i nie będzie Wam się w tym miejscu tutaj, nie wiem jakie macie liczniki, wyświetlała ostrzeżenie, że o niskim ciśnieniu, czy tam ostrzeżenie o kołach. Możecie sobie wtedy założyć customowe jakieś felgi, bo niestety do nie wszystkich felg się da założyć czujniki ciśnienia TPMS. Te uniwersalne, które pasują do Forda, one są tak bardziej dostosowane pod inne felgi, pasują, ale no niestety nie do wszystkich. Jeżeli się podobało, dajcie suba, łapkę w górę. Dziękuję za oglądanie, cześć Wam.